Testing, testing. Checking, check, check. Hello, check. Hello, hello, check, check. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. Testing, testing. Are you on, hello? Okay. Ilitum pini det angdengpi Bharat adang tame isi ketheklong dolo, isi kachechar dolo. Narendra Modi, BJP a-party atum kopisi keklemji aning kehang ma, laso kachechar do apotsi BJP aphan peremvek nangji pu pini thurpak. Laso apotsi Karbi Anglong arlo sitame Bharat angdengpi laso kesung ketipoji ahut kesiksak, ilitum det arlo kesiksak, keduk kedoji, kesung ketipoji, laso chechardet apor ahut Karbi Anglong arat atum ta kachinidun dolo, lasi ilitum India Alliance along pini CPI(ML) atum ta nangklemdun bak lo. Lasi non abatai election abang ke akenangsot setang laso abang itum chini pamene. Lasi BJP a-party aphan ilitum pi apotsi vote pinangne, laso alam chini pamene. Kechengsi alam ke lahenlo, Karbi Anglong arat ke aning arlo ba avi alongsi dolo, hemprek nangji pu alam ke. Anuttin aning arlo dolo. Karbi akhei anuttin aning arlo dolo, hemprek nangji pu. Laso hemprek along BJP ladak Karbi Anglong nangle merak, Karbi Anglong penang a-leader atum asurpurlo, halaso a-leader halaso apor ahut Karbi Anglong arat atum thanlo. BJP a-party Telangana pada state lo, lason thangtangsi Karbi Anglong aso ilitum ke hemprek 244A, amonit atum ke kami Bharat kachari along ateng pen ilitum tame hemprek kelong nangji aron do apotsi ilitum ta longji. Isi ning kethe pen BJP kedun abang dopiklo, laso angbong abangke nelitum thangjok jak ta dunlo. Nelitum Sarupathar constituency halaso neli MAC, nelitum ta kadokave leaders atum pen, cadres atum pen rat pen chimaji BJP dunlo nelitum. Mathalo BJP a-party Karbi Anglong arat aphan inghon jibon, Karbi Anglong arat, Karbi Anglong arat atum, Karbi arat atum, Karbi akhei atum amang kehaman hemprek la nangkaplim kejibon itum ta dunlo. Nai itum ar kecek thulong kopilo. Akehai Tuliram Ronghang, non Karbi Anglong CEM, a-leader lo. Karbi Anglong arecho le puta choklo, recho ason skilo. Alangli nohok le damlo, rong le dam, rong along lo. Ahut pen 15 August, 26 January lam alangli lam ningjeje, Karbi Anglong arat aphan hemprek nangji pu. Lasi aning aklong lo, aning kehang lo, pusi kadokave ta isi apor abangke ning karong dolo. Misi alam lo, jongsi a-leader lo, council pen matosi hemprek an patir pilo pute, arnisi hemprek lo. Isi kamatha dolo, ning karong dolo. Sitame ilitum ke long kopilo. Hemprek ke heloving lo. UPDS atum kachetok MoS ningkan 10 plengdet aphi tame implement pipe. UPDS atum accord rap urpikok. Laso plengdet pen aphi KNLF, KPLT, UPLA, alangtum asong throk, electoral asong atum, netum ta monsam nangji, mate netum kemang abang pachunpi ta choklo, alanglitum ta khei apharman si kachesong atum, alangtum BJP asorkar pen ko, alanglitum ta hile kaman GOC sorkar pen chingkisi, alanglitum ta agreement chetoklo. Lake BJP asorkar atum si chetok fake agreement lo. Te agreement chetokdet pen mung buan ta alanglitum a-accord ka-implement ji aphan asap ta mathathe. Lapen Karbi Anglong Council pen tame CEM akehai abang leader lo, MLA atum ta dolo, MP atum ta dolo. Alanglitum tame laso abang ke pressure pithek nangji apotlo. Sitame pressure pipe. Aning arlo pen latum Hemprek aphan ning kehang kali jera po. Athak si ningje chotrat kata kongki. Lahei theklonglo neli. Lasi BJP chokche pu neli pulo. Rat atum aphan keman kepapenji aparty kali. Rat aphan akanghon ave. MoS kepapleng un, akam tame peplengpe. Langchot ta kali do itum. Laso apotsi BJP aphan vote pi nangne pu la, lap thela lo, ta langchot pi bulan. Karbi Anglong, ilitum theklonglo, hako pen puna koko ha council longlo pen, BJP asorkar vangve ako-an, Karbi akhei angbong tame middle class ko di ang keplang, laso ang keplang bom, boma salong, idupik pen athak, nang Karbi nang keplang bom, a class nang dulu. Thika thikulu choklem, contract akam kachoklem, a section atum. Mane bangke class 3 a contractor pen akam choklem pen, class 2 arjulo, class 2 pen class 1 arjulo, lasonsi penang an a-Karbi atum arongtin thakthak, iri IC konote yur bang plang muchot, phi muchot a-Karbi, Karbi Anglong arlo nangklang. Contractor pu, lake mesen a-contractor pu nangklang, theklonglo ilitum. Lahei a-contractor atum Karbi Anglong arlo kam sitame methang adim pura ilitum theklonglo, penang contractor atum abangke poka tovar keselam atum sita building jok theklonglo. Konane school hem kekim ta mesen si theklonglo. Lasonsi Karbi Anglong arlo hala contractor class abang nangluti bo, nangklang bo, nang lason ilitum theklonglo. Sitame, kok mane mama ke, mane mama koi, la kok ke, lason akam choklem pen. Suri suri a-contractor atum kam pen tangdet, ore tu tangdet, bill apor pen longpo, alangtum hem chikim abang chikimlo, osomar nang menu to na school chepoi lo, osomar